بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай дӀадаханчу дарсехь дийцира Асхьабул Кахф, оцу уьйр чохь хилла долу кегийчу нахах лаьцна долу дийцар, цунах Ӏеламнаха хьахийна болу пайданаш. Тахана вай дуьйцур ду, иншааллахӀ, Ахьзаб сурат чохь деана долу дийцар. Тобанаш бохуш цӀе йолуш сурат ду-кх и. Цу чохь дийцар деана, и хӀунда дийцар ду аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, церан хилла долу гӀазот ду-кх иза. Хандакъ олу цунах. И гӀазот массарна девзаш ду, доцца хьахдийр ду вай цу гӀазотах лаьцна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Мединате хьавеанчу хенахь, цу бухахь Ӏаш жуьгтий хилла, юха ши тайпа хилла цига, Авси, Хазраджи бохуш, ансарш шех ши тайпа хилла. И ши тайпа массарна хууш ду вовшаха, леташ, тӀемаш беш ши тайпа хилла. Уьш Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьа а веана, цо царна юкъе барт бина, вежаралла чӀагӀдина, и фитна дӀадаьлла. ТӀаккха цара дукхах болчара иман диллина Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀаьхьахӀиттина хилла уьш. ТӀаккха цу гондахь болу жуьгташка иза лалуш ца хилла, хӀунда аьлча царна юкъахь фитнаш долчу хенахь, царна цунах пайда хуьлура, цаьргара шина тайпано герз а оьцура, цаьргара хӀорш чӀагӀ а ца лора, вовшах леташ хилча кӀезиглуш, уьш бартахь хилча царна хала хир дара жуьгташна царна дуьхьал. И шадерг а царна дезаш ца хилла-кх. Цундела иман, дукхах болчара иман диллина, иман ца диллинарш а хилла-кх царна юкъахь, мунафикъ нах олу царах. Маккахь мунафикъ нах хилла бац, Маккахь бусалба нах гӀийр болчу хенахь, мунафикъ нах маца гучуболу бусалба нехан ницкъ гулбала болабелча, бусалба нах шорта хилча, вовшахкхета болабелча, эцу меттехь мунафикъ нах гучуболу, гучуболу бохург ду, баьржа-кх уьш. Гучу-м ца бовлу уьш, гучубевлча-м иза керста, цуьнан хьал дойуш хуьлу. ТӀехула ша бусалба ву бохуш, чухула керстанал дӀа а лачкъийна, Ӏаш хуьлу-кх иза. ТӀаккха и мунафикъ нах а хилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цергаш хьекхуш, иштта жуьгтий хилла. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Бадрехь тӀом цо тоьллачул тӀаьхьа Пайхамаре хӀайбат хьалаайъелла хилла цунах, Ӏарбоша, кхиболу Ӏарбоша Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан сий, цуьнан болу лерам а лакхабаьлла хилла, хӀунда аьлча Ӏарбошна юкъахь уггар чӀогӀа долу тайпа, уггар лераме долу тайпа Къурайш, Къурайшна тӀехь толам баьккхина хилла. Цул тӀаьхьа Ухьуд тӀом болчу хенахь, бусалба нахана эшам хиллачу хенахь, тӀаккха иштта лаьтташ хилла-кх и гӀуллакх. Мила тоьлур ву, хӀинца йистехь ца хилла-кх, Абу Суфьяна ма-аллара: «الحرب سجال والأيام دول», аьлла, «يوم بيوم بدر», ша тоьлла ма тоьллинехь мохь тоьхна аьлла хилла-кх цо, Ухьуд лам йистера дӀа а гӀоьттина, Пайхамаран асхьабаш цуьнга тӀаьхьа болуш, шаьш тоьллачул тӀаьхьа. Бадрехь динарг аша тхуна динарг дӀадаьккха, тӀом цкъа оьшуш хуьлу, цкъа тоьлуш хуьлу аьлла. Денош иштта хийцалуш ду аьлла. Хьо цхьа пайхамар а вац бохург ду цуьнан иза. Пайхамар хьо валахьара, массо а хенахь толуьйр ву хьо Дала бохург ду цуьнан иза. И хилча, и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа лаьтташ хилла уьш. Цул тӀаьхьа жуьгташа, Макка дӀаоьхуш, Макка дӀаоьхуш, шу тӀом бан дагӀахьа, шу тӀом бан дагӀахьа, тхо бухара жуьгтий шуна тӀегӀуьттур ду, Хайбаре берш а тӀегӀуьттур бу. Иштта оцу бусалба нахана юкъахь, цара мунафикъ олу, цара мунафикъ нах бу бохуш. Цхьа нах бу царна юкъахь, уьш а вайца бу. И Мухьаммад а ша верг а цуьнан эскар хьаькхна дӀадоккхур дара-кх вай. Шуна бала ма валара, тхуна а бала ваьлла и цигахь аьлла. Иштта барт бина хилла-кх цара. ТӀаккха тобанашкахь массо а кхидолу Ӏарбошца, Хавазин, ГӀатафан, кхин тайпанаш тӀе а кхетта, доккха эскар деана хилла-кх Мединате. Иза тӀаккха 10 000 эскар хилла уьш, пайхамар асхьабаша дӀабуьйлучу хенахь 3000 бен ца хилла, юха тӀаьхьа цара виснарг а цхьаболу Ӏеламнаха, 600 стаг бен висина ца хилла олу. Доцца аьлча, иза, и терахьаш цигахь лелаш долу сиратехь уьш, билггала тайп-тайпана санна нийса хадийна ца хуьлу уьш. Нагахь сов жима долу. Иза цунах хийцалуш хӀума дац. Муха аьлча, пайхамаре царна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эскарах кхозлагӀа долу дакъа бен ца дисна-кх цигахь. И дийцара, цу тӀехь, и дийцар доккха дийцар ду иза. Вай Ӏалашо тахана и дийцар дийца яц, делахь а нахана хоуьйтуш. И дийцар муха дӀадирзина, цул тӀаьхьа цигахь деха шорта дийца хӀуманаш ду цигахь. Бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла стигалара мох а баийтина, маликаш дисина, вукхеран дегнаш чу кхерам тесна, уьш дӀабахийтина. Делахь жимма иза хьагӀ ца дича ца долу-кх вай дийцар цунах лаьцна, цунна тӀера пайданаш, и пайда вайн хьабаккха вай лууш хилча. Уьш даккхий эскарш даьхкина, уьш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш царна дуьхьал арабевлла хилла. ТӀаккха царна хӀун дийр ду ца хууш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эскар юкъахь Салманул Фариси бохуш хилла. Персо ву иза, иман диллина волуш. Цунна иман диллар, цунна дийцар дех, шен дийцар ду цунна. Дин лохуш, лохуш кхочуш, Мединате хьакхаьчча хилла иза ислам дин дале дуьйна. ТӀаккха цул тӀаьхьа ислам дин шена дойданчул тӀаьхьа тӀаьхьахӀоьттина иза. Цо аьлла, иштта тхо персо махкахь долчу хенахь тхайн мостагӀа дукха хилча, оха хӀун дора, оха хьала яккхий оьла йоккхура оха аьлла. Доккха орнаш дора оха хьала. ТӀаккха йисина йолу меттиг цига эскарш хӀиттора оха аьлла. И дича ма дика хир дара вай аьлла. Цо тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо аьлларг къобалдина, иштта Мединатехь йоккха цхьа километр сов иштта оьла яьккхина цара. Шина баттахь сов яьккхина цара иза. ХӀунда аьлча Мединат муха ю, аьрру, аьтту агӀора тӀулг бу ша берг, цу тӀулга эмкал говр а ца яьлла, цига тӀехьаш тӀе ван меттиг ю, хьалхаш тӀе ван меттиг ю. ТӀехьа жуьгти хилла Бану Къурайза олуш йолу тайпа. Цара царний пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кехат хилла яздина. МостагӀа тӀе вагӀахьа, вай цхьаьний летар ду аьлла. Барт хилла цара царна бина. Ну, амма жуьгташа шайн барт лар ца боху Къуръан чохь хьахийна ду. «وما وجدنا منهم من عهد». Цхьаьллиг цӀа цара шайн барт ларуш, барт тӀехь уьш чекхболуш гина бац АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь хьахийна бу уьш. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, букъ тӀехь уьш бу аьлла, хьала иза оьла яьккхина хилла, цо оцу оьла йисте шен эскарш дӀа а гӀиттина. Цул тӀаьхьа цигахь хӀун хилла доладелла? Оцу дийцарехь вайн пайда хӀун бу хӀинца вай дуьйцуш, дийцар чекхдаккхале? Оцу дийцаро хӀун гойту вайна? Пайхамар хьалха ма дийцара, дуккха а пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀемаш бина, 27, 28 гӀазот дина ша юкъахь волуш. Ша юкъахь воцуш, ша дерг цо эскарш дӀа а дохуьйтуш, цо бина болу тӀемаш, уьш хьо ша вегахь гӀовш то волавелча, 61, 61 тӀом бина-кх цо, поход дина-кх цо. Царах ша юкъахь волуш 27, 28, цхьаболчара 28 аьлла. 10 шар чохь дина цо и шадерг. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къона хилла, тӀемало а хилла, ца хилла вахийна, Ӏаш ца хилла, кхидерг ца хилла, гӀийла хилча, гӀийлаш долчу хенахь сатоьхна, шен ницкъ хиллачул тӀаьхьа тӀом бина, 10 шар чохь тӀом сацийна а бац. Цхьа кӀезиг заман чохь бина. КӀаьда де ду иза, мила ву тахана 10 шар чохь оккхул тӀемаш беш. ТӀаккха тӀом дӀаболабелча, цигахь эскарш хьабохуш гича, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь дуьйцуш ду и дийцар. АллахӀа дуьйцуш ду и дийцар Ахьзаб сурат чохь. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина болу нах, «اذكروا نعمة الله عليكم», АллахӀа Ӏазза ва Джалла шайна делла ниӀматаш дагадахкийтийша, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. «إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا». «إذ جاءتكم جنود», эскарш хьа ма даьхкинера шуна, шу хьаькхна дӀадаха, шу хӀаллакдан. «فأرسلنا عليهم», оха хӀун дира царна? Оха хӀун дира? Муха дара оха шуна делла долу ниӀмат? «فأرسلنا عليهم ريحا», оха мох тӀе ма хийцара царна. Мох ма хьаькхара оха царна. «وجنودا لم تروها», шуна гина доцуш долу эскарш а ма хийцара оха царна тӀе. Маликаш ду уьш, АллахӀа Ӏазза ва Джалла дуьйцуш дерш. «وكان الله بما تعملون بصيرا». ХӀумма вара АллахӀ Ӏазза ва Джалла аша мел деш дерг гуш. Дуьххьара АллахӀа шен ниӀмат хӀинца дийцар хила чекхъе гойтуш вайна АллахӀа, юха муха дарий хьадуьйцуш ву цигахь хила долу хьал. «إذ جاءوكم من فوقكم», лекхахьоло, лакхахьаш, хьо чу ма баьхкинера шуна уьш. ومن أسفل منكم, лахахь агӀор хьан чу ма баьхкара, эскарш чу ма даьхкара шуна. وإذ زاغت الأبصار, шу бӀаьргаш чучу хьежаш ма дара шу бӀаьргаш, бо Аллах Ӏазза ва Джалла. Тафсиран Ӏеламнаха олу, аш шайн мостагӀа тӀе ца хьаьжча, мичча хьажа йиза ма дара шу аьлла цигахь Ӏеламнаха. Дукха болуш уьш, царна хӀун дан деза ца хууш, цара муха летар ду ца хууш, холчу хӀоьттина, сингаттамехь, баланехь хилла-кх уьш. Аллах муха боху, оцу чохь къамел муха деш бу: بلغت القلوب الحناجر, шу дегнаш, шу са легаш хьала ма кхаьччира. Шу синош легаш хьала ма кхаьччира, бо Аллах Ӏазза ва Джалла. وتظنون بالله الظنون, Аллахах лаьцна Ӏазза ва Джалла гӀоьнаш еш мунафикъ нах бу кхузахь буьйцурш. ГӀоьнаш еш ма дара шу. ХӀун гӀоьнаш, хӀун гӀоьнаш хилла цара? Дин лардийр ду ца аьллера, Делан дош лакхахь хила ду ца аьллера, пайхамар толийр ву ца аьллера, цхьа а бакъ ца хилара шадерг а. Вай Ӏехийна вай. Дала а, пайхамар а Ӏехийна вай. ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا, кхечу аятехь. Дала а, цуьнан пайхамар, цуьнан элчано вай Ӏехий бен ца дина бохуш, хӀуманаш дуьйцуш хилла цара. Мунафикъ нах. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Эцу меттехь зийра хьуна бусалба нах. Уьш бегабира хьуна бегабарца. Стаг кхийрачун эгуш хуьлу, иштта эгуш бара хьуна уьш боху. Аллахьа цкъа дийцар вайна хӀун пайда бу, шаберг а. Вайна хӀара дийцар, хӀара хӀунда хьахийна вай ма дуьйцу, юха 27 гӀазот хилча, хӀара бен хӀунда ца хьахийна Аллахь, хӀара хьахийна, цхьа ши-кхоъ бен хӀунда ца хьахийна Къуръан чохь. Вай ма дийцара Къуръан чохь мел деана долу дийцар къематде даллалца Аллахьан суннат дуьйцу халкъехь лелар долуш, юха-юха тӀехӀуьттур долуш масалш ду уьш. Вайна хаийта. ХӀун масал гойту вайна окхо? Бусалба нахана ша болу керста наха дуьхьал бовлуш, бусалба наха, бусалба дин хьаккхана дӀадаккха гӀерташ йолу меттигаш йогӀур ю шуна, хӀай уммат, боху ду цунна иза. Шуна тӀехӀуьттур ю шуна уьш. Деаний вайна иза? Да, ма деана, пайхамар заман чохь деана. Цул тӀаьхьа дукха заманаш ма хилла, имам Ахьмад волчун фитан муха хилла вайн? Фитнату халкъил Къуръан, Къуръан кхоьллина бохуш фитан муха хилла? Цул тӀаьхьа татар, монголаш хьан чу хаьхка бусалба нах бу, миллион стаг Ираке, Багдадехь вуьйшучу хенахь, уьш дӀахьоькхуш бусалба нахана. Бусалба нехан жайнаш хиш чу кхуьйсуш, хи Ӏаржа луира, Диджлай бохуш цара, хи Ӏаржа дара аьлла-кх, Ӏайла, Фурат ма, Фурат бохуш, хи Ӏаржа дара аьлла-кх, Ӏайла нах цара жайнаш чу кхийсина оцу татараш. Татар-монголаш. Цул тӀе мел дукха фитнаш хилла умматехь. И хир дуй хоуьйтуш. И хилча хӀун хир ду? Шуна хӀун гойтуш ду? И хилча хӀун хир ду хаьий шуна, хӀай бусалба нах, боху Аллах Ӏазза ва Джалла. Фитна тӀедеъча. Ваьш пайхамарийн масалш тӀе ца хӀиттинехь, ва эда пайхамар заманчохь иштта хила ца хилла хӀара дин, цигахь синцан хила ма дац, эр дара вай. ХӀан-хӀа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», боху Аллах Ӏазза ва Джалла. Дан дара шуна пайхамарех хаза хир долу масал. Ша долу масал, дика а, вон массо а вон бохург ду, хало бохург ду иза. Дика дерг а, цу муха дан деза, цунна тӀе олу чекхдаьлла, вон хало тӀеэча, пайхамарийн халонаш тӀехӀиттина. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цу ала ца олуш хӀума ца дийттина, бозбунчалла лелош ву. Поэт ву, колдун ву, кхин верг ву, кхин верг ву. Легаш Ӏийдан цунна, эмкаллин чуьйраш тӀе а хӀоьттина цунна, цунна ца деш хӀума ца дитина. Цунна церг яьккхина. Цунна дуьхьал эскарш даьхкина, цунна умматта иза хьаккхана дӀаваккха мегаш хьола а хӀоттийна Аллах Ӏазза ва Джалла ша дерг а. Шен хьикматца. ТӀаккха боху: эцу меттехь и масал окху дийцар хӀун гойту вайна, и хало тӀе гӀоттур ю шуна, и хало тӀе гӀоьттинчу хенахь, хӀай умматта, шу чаккхе муха хир ю хаьий шуна? Окху дийцар чохь ма-хиллара хир ю-кх, боху Аллах Ӏазза ва Джалла. Пайхамарийн, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабашна иштта церан чаккхе муха хилла, иштта чаккхе хир ю шуна. Муха хилар чаккхе вай дуьйцур ду. Бусалба наха диъ декъе бекъалур бу шуна, боху. Окху аят чу, окху дийцар чу хьагойту, бусалба наха диъ декъе бекъалур бу хало тӀееанчу хенахь. Бусалба нах бу бохуш бу вай. Олу со бусалба бу бохуш, со лелаш верг ву, бусалба нахана юкъахь со бусалба а ву бохуш, лелаш берш бу кхузахь буьйцурш. ТӀаккха дуьххьара, уггар дуьххьара гучуволуш верг мила ву? Мунафикъ ву-кх. Кхоччуш мунафикъ. Мила ву мунафикъ? Ша ма-варра волу мунафикъ ву иза. Мунафикъ сифат дерг хуьлу, ша верг хуьлу. Аса хьадисехь ма-дарра. «أربع من كن فيه كان منافقا», боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхо хӀума, диъ хӀума шегахь, шен дегӀахь гулделла верг иза кхоччуш мунафикъ ву боху цо. وإن كانت منهن خصلة كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. Амма цуьнгахь оцу нифакъехь диъ хӀуманах цхьаъ цунах хуьлий, и мунафикъ сифат хир ду-кх цуьнан дӀадаккха. ХӀун сифаташ ду и? من إذا حدث كذب, ша къамел дечу хенахь харц луьйш, и дуьххьара сифат ду. وإذا وعد أخلف, ша чӀагӀо йича, чӀагӀо лар ца еш верг. وإذا خاصم فجر, ша къовсавеллачу меттехь чуьра волуш, нийсонан тӀера дехьа волуш, Ӏеса волуш, нийса дерг доцург шадерг дуьйцуш. وإذا عاهد غدر, ша цхьаьний чӀагӀо елча, ша цхьаьнца барт бинчу хенахь, и барт бохабеш верг. И диъ хӀума ду. И диъ хӀумаш дерг кхоччуш мунафикъ ву. Царах цхьаъ дерг хьадисехь боху, пайхамарца деш къамел ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бухари, Муслим чохь далийна хьадис. И диъ сифат шегахь долу цӀена хилла мунафикъ нах, уьш дуьххьара гучуболуш бу, хӀунда аьлча дегнаш чу хӀун даьккхина ога, تظنون بالله الظنون, ойланаш шайх ма буьйлабелла уьш, дин толар дац, дӀаделар шадерг, бакъдуьйш ца хилла уьш, дегнаш чохь шеко хилла, цу хьал дуьйна, баккъала билгал теш ца хилла уьш, дина нийса дин дуй, Далар толадийр дуй, шен пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, толийр вуй, бусалба нах толбийр буй, боху, церан чохь чу дижина дац церан. Уьш тешаш бац уьш. Дуьнен чу хьагуш долчуьнца бен ийман диллуш бац уьш. Ийман бохург ду, أي الذين يؤمنون بالغيب. Къайлаха долчунах тешаш берг ма ву, ийман и ма ду. Уьш тешаш бац хьагуш долчунна бен. Цара хӀун дина? Дуьххьара тоба гучу, уьш дуьххьара вайна хаа деза мунафикъ нах, цӀена хилла болу мунафикъ нах, цара уьш гучубер бу шуна, церан шайн дегнаш чохь дерг, маттанаш тӀехь хьаэр ду шуна цара. Муха эр ду? وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض. Мунафикъ нахе шайн дегнаш чохь цамгарш йолчара, цара элира-кх боху: ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. Дала, пайхамара Ӏехий бен ца дина-кх вай аьлла. Цара вайн лур ду баьхна, хир ду баьхна, шаберг Ӏехийна хилла-кх цара вай аьлла цара. Иза аьлла, дӀабахана уьш, Ӏабдулла ибн Убай ибн Салул бохуш, мунафикънех корта хилла иза. Цо хӀун аьлла? أيعدنا بفتح فارس والشام. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и ор доккхучу хенахь, цхьа боккха тӀулг дуьхьал нисбелла хилла цигахь Салман Фарисин. Ши дӀа ца бахалахь, пайхамаре ши гӀо даьхча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза, и тушал, иза эчиг, жӀов тӀе тоьхча, цӀа тоьхча, жим харш даьлла цига, шолгӀа тоьхча, кхин а харш, кхозлагӀа тоьхча, кхин а атабелла-кх иза. Цо харш, цо ша тӀе массо а туху, аша Перси хьайоккхуш го шена, олуш хилла цо. Валлахи, шен кӀай церан Перси ма даийна, олуш, гӀаланашка чу доьлхуш гуш ма ю шена, олуш хилла цо. Цул тӀаьхьа Шам хьайоккхуш го шена, цул тӀаьхьа важа меттиг хьайоккхуш го шена бохуш. Эцу меттехь пайхамарца кхаьънаш бохуш хилла-кх, хало йолчу хенахь. Яам йоцуш, шин баттахь, гай тӀе тӀулгаш оьхкина, хала даьккхина ма хиллий цара и ор. ТӀаккха, أيعدنا بفتح فارس والشام, Перси, Шам хьайоккхур ю бохуш. Вайна а баьхна, иза а бохуш вайга. وأحدنا لا يأمن على نفسه في قضاء الحاجة, аьлла-кх цо, вай арадаха дехьаш ма дац вай гӀуллакхе. Дехьадовла дехьаш ма дац вай кхуза. ДӀадовла-кх вай, Ӏехийна аьлла, кхозлагӀа долу дакъа а эцна эскар юкъера, шен тӀехь ша санна болу мунафикъ нах а эцна, Мединате юха вахана хиллера иза. ТӀаккха шолгӀа тоба, и дуьххьара тоба ю гучуяьлларг. ШолгӀа тоба, шолгӀа тоба, وإذ قالت طائفة منهم, цхьана тобано элира цара юкъе боху: يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ХӀей, хьан цхьа Мединате цӀе, пайхамар вале жахӀилш уьш болчу хенахь, Ясриб олуш хилла цунах. Цхьа цӀе мо яьккхина хьажа, يا أهل يثرب, Ясриб ахӀлу аьлла, цхьа хьала хилла Мединате цӀе яц, иза а йоккхуш аьлла-кх цара. فارجعوا لا مقام لكم, шу ларур дац, шуна эскарш даккхий ду, юхадерза аьлла, мунафикъ шен сифатех, цхьа сифаташ долу нах бу уьш. Цара аьлла, юхадерза аьлла. لا مقام لكم. Вукху къираатехь لا مقام لكم аьлла деана. Макъама аьлча, аша лаьцна йолу меттиг нийса меттиг яц, позици нийса яц аша лаьцна аьлла цигахь. ХӀунда аьлча лекха гӀолла массо а гондахь а баьхкина, уьш юкъахь бисина хилла цигахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаша. О, ба ма бехара цига меттиг ма лаца, о, кхечахь лаца ма бехара бохуш, бахьанаш хилла цара пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш. Цара вай لا مقام لكم, шу ларур дац, цара Ясриб ахӀлу хьадуьйла, хӀара тӀом бан хӀаллакьхилар ду. Масала, оха заманахь вайн го-кх цхьаболу нах, тӀом иштта ца бой, важа иштта ца дой, важа иштта ца дой бохуш. Цхьа муьлхха цхьа дагӀаьтташ хилахь цхьа стага, цхьа нах цхьа дин дӀахӀоттош, цхьа къахьега гӀерташ, шариӀат тӀехь цхьа волуш цхьа хилча, цхьа нах болх беш бу-кх, иштта ца до, керстанах санна дан деза шадерг а бохуш. Нах цхьа нах хуьлу. Я цхьа хӀу, цхьа хьехамаш бан гӀерташ, нахана цхьа дин довзийта гӀерташ, цхьа хӀума даьрца, цхьа агӀо лело гӀерташ, цхьа тоба цхьа хуьлу, хӀара важа боху дӀавала, иштта деш ца гӀуллакх. Иштта ца до даӀват. ДаӀват дале, иза важа дан деза. Цхьаъ хьан вогӀу кхидерг дан деза. Кхин хьуна ца вуьсу-кх, хало тӀеэцна уллехь стаг ца вуьсу-кх хьуна. Вайн гину, вайн умматан гинунаш ма ду уьш. «لا مقام لكم فارجعوا», дӀадовла, иштта бо тӀом, шу лаьрра дац, юха аьлла, шолгӀа тоба дӀаяхна. Юха кхозлагӀа тоба гучуяьлла. Иза хӀорш Ӏеламнаха мунафикъ нах бац аьлла уьш, гӀийла ийманаш долу нах бу-кх уьш. Ийманаш гӀийла ду-кх церан. Цара хӀун аьлла? «ويستأذن فريق منهم النبي». Пайхамарига, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна дӀабаха бакъо йоьхуш, цхьа тоба ю-кх царна юкъа аьлла цо. ХӀун олуш цара? «يقولون», цара олу-кх: «إن بيوتنا عورة، إن بيوتنا عورة». Тхан цӀенош, тхан хӀусамаш ерзана ю-кх цаьрга, хьожуш стаг вац-кх. Вай кхузахь хӀинца кхузахь Ӏийча и мостагӀа тхан чу кхочур бу, тхан со чохь доьзалш бу, цаьрга хьажа безаш бу. Вайн хаа ма хаьа и къамелаш хуьлий, хаа ма хаьа. Хьо Дала дукха верг хьо, хьо ахь фронт дӀакхаьчча, и мостагӀа хьуна чу кхочур вац, цхьа доьзал хьалха сийсазвийр вац хьо цо. ТӀаккха боху Аллах Ӏазза ва Джалла: «وما هي بعورة», ерзан, дерзан ма дацара церан цӀенош, церан хӀусамаш ерзан ма яцара. Аллах ша вара цаьрга хьожуш бохург ду цуьнан. «إن يريدون إلا فرارا». أي ما يريدون إلا فرارا. Уьш бовдий бен лууш бацара уьш. Массо а заманчохь хуьлу уьш, хьан доьзалг мила хьожур ву, ахь хӀун дийр ду, важа хӀун дийр ду бохуш. Халонаш тӀееанча, вайга ма гина, доьзалшка хьан мила хьожур ву, ахь дича, ахь важа дича. Хьо йист дан вахча, хьо важа дан вахча. Уьш нах хуьлу-кх вайн, гӀийла иман долуш нах бу уьш. Цхьа хӀума дан ца вуьтуш. Делан дин дуьхьа цхьа хӀума дан ца вуьтуш. ТӀаккха уьш дӀабахана. ТӀаккха цул хьалха-м къамелаш дан ма диний цара. Цо «ولقد كانوا», тӀаьхьа долуш аятехь боху, «ولقد كانوا», хьалха бан ма бара уьш, «عاهدوا الله», Аллахьца чӀагӀонаш еш, «من قبل», цул хьалха, «لا يولون الأدبار», керста нахана дуьхьал кхаьчча, оха ма тохар бацара, боккха оха ма къаьхьа дан дийр дара бохуш. «وكان عهد الله مسؤولا», ахь Делаца дина болу барт, ахь Аллахьна дина чӀагӀо юй, яъни хоттар йолуш ю боху Аллах Ӏазза ва Джалла. Иштта, Аллах аяташка хьехабо уьш: «قد يعلم المعوقين منكم». Шух муӀаввикъ стаг мила ву? Айхьа ша хӀума дан а ца деш, цхьа деш волу стаг ву, и ца вуьтуш, юхаваьттуш волу стаг ву. Хьо дӀа мел цхьа хӀума дан гӀерташ хуьлу хьо? Ӏилма Ӏамийна, даӀват дан, кхидерг дан, шарӀ дӀахӀотта, Делан новкъахь къахьегна, шадерг дан, хӀан, юха уьш стаг ву. Аллах шен вевза боху уьш. «والقائلين لإخوانهم هلم إلينا», шен вежаршка олу цара: «Хьадуьйла тхо долчу, хьадуьйла, кӀелхьардовла». «ولا يأتون البأس إلا قليلا». ТӀам тӀе уьш бахка ма ца боху цара кӀезиг бен. Доцца аса церан сифаташ хьадуьйцу, тӀаккха дуьххьара йисина йолу тоба бусалба нехан. Уггар цӀена ийман долуш болу тоба, иза гучуволу меттехь. Оха дийцар хӀун гойту хьуна, хало тӀееанчу хенахь бен Аллах Ӏазза ва Джалла цӀена йолу тоба хьагучуйоккхуш ю кхузахь. «ولما رأى المؤمنون الأحزاب», ийман диллина болчу нахана и тобанаш хьагичу хенахь, «قالوا», цара элира-кх: «هذا ما وعدنا الله ورسوله», хӀара ду шуна Дала а, пайхамара а вайна хир ду баьхнарг. Аллах вайна зуьйр ду элира вай? Ала ма элира вукху аятехь, вай аяташкахь да ма деана: «أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم». Шуна мехтара шаьш ялсамани чу догӀуьйтур ду боху Аллах Ӏазза ва Джалла, шуна хьалха хилла долу умматашна тӀехӀиттина масалш шайна тӀехӀиттаза. «مستهم البأساء والضراء», Аллах ша уьш зийр баха мацаллацани, цамгаршцани. «وزلزلوا», уьш бегабир баха кхерамаш, кхерам, даг чу кхерам, кхерамаш тасарцани. «حتى يقول الرسول», элчано аллалца, элчано аллалца: «متى نصر الله», маца хир бу те Делера турам? Пайхамар оцу хьоле тӀе валлалц, цо иза аллалц жийна хилча, мел чӀогӀа зен хила беза уьш. «ألا إن نصر الله قريب». Само елаш, Делан турам герга бу шуна боху Аллах Ӏазза ва Джалла. Иза вайн хир ду бехира Дала, тӀехӀоьттина вайна боху цара. Вай зуьйш ду Дала. Юха Аллах шен дин лардийр ду аьлла, цунах тешаш бу уьш. Вай Аллах дуьтур дац боху цара. Аллах кхузахь хӀун лууш ву? Бусалба нах дин цӀандеш ву и кхузахь. ЦӀена болу нах хьакъастбина, Аллах толам лур болуш ву шен Шен пайхамаршна, шен пайхамар тӀаьхьахӀитта болчех толам лур болуш ву. Керстанах церан кара дӀа а белла, уьш хӀаллакбийр болуш вац АллахӀ. МаӀазаллахӀ, иштта гӀо а лийр яцара вай АллахӀ царна, Ӏазза ва Джалла. АллахӀ къинхетаме ма ву вай царна. Вай дай-наной, вайца болу къинхетамел дукха ма бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла къинхетам. Керстанех кара а кхиссина, вай ша хӀаллакдина дӀадохуьйтур долуш ма ву, да ма ца даийтина. ДӀадаьхна ма дац. Хьо дӀакхелха, хьо ялсамане ма воьдуш, ма хьуна зе хуьлуш ма дац хьуна цхьа хӀума. Делахь АллахӀ и толам хьанна-хьанна бан лууш вац. МогӀарш цӀандина. И толам хьакъ болу нах бац, царна кара дӀалуш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла и толам. Шайн ницкъ боций хууш, ша мунафикъ стаг йисте дӀа а ваьлла, шаьш дисинчу хенахь: «Я АллахӀ, цхьа а ницкъ бац тхан, ахь белларг боцург. Тхуна тӀе гӀотта цхьа а вац-кх, хьо воцург. Хьо кхачаме ву-кх тхуна. Хьуна тӀе а тевжина, хьан ницкъана тӀе а тевжина, хьалха цара тӀом бийр бу-кх оха, даканца чекхдевр ду-кх тхо». «Ин тансуруллахӀа янсуркум» ма боху АллахӀа, ас бохург де, ас толам лур бу шуна. «Ин тансуруллахӀа фала гӀалиба лакум», аша АллахӀа, аша бохург дахь, цхьанна дац шу эшор дац шуна боху АллахӀа, боху. Цундела, я АллахӀ, ахь бохург деш ду тхо. Хьо муьтӀахь хилла тхо. Хьан кара дӀаделла-кх оха аьлла, цара цхьа ког дӀабаьккхира, тӀаккха хӀун дира АллахӀа Ӏазза ва Джалла? АллахӀа шен эскар хьан тӀехецна ву кхарна. Мох тӀехецна. ЦӀе хьала ца летташ церан. Летто цӀе дӀайовш. Церан эмкалш леш. Цул тӀаьхьа стигалара маликаш хьада охьадеттина, дегнаш ю царна кхерамаш туьйсуш, Абу Суфьяна хьалагӀаьттина: «Я айюхал къавм, иртахьилу, фа инни муртахьилун». ДӀадовлаш, дӀаволаш, вай, со дӀавоьдуш ву шуна, аьлла цо. Иштта. Дийцар доккха дийцар делахь вай, шадерг дийцар дийца Ӏалашо яц вай, цу чохь хилла пайданаш бийца Ӏалашо ю вай. ХӀун хилира тӀаккха? Уьш бойда дӀабахара, тӀаккха хӀун дира? Оцу тоба, и тобанаш вовшах мел кхаьчна йолу тоба яц пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу дакъа мел лаьцна йолу тоба пайхамарца царна дӀадекъна-кх. Дуьххьара Бану Къурайза жуьгтиш шайн ямартло йина болу жуьгташна: «Ла юсаллиянна ахьадукум Ӏасран илла би Бани Къурайза», эскар дӀатӀехецна царна. Аша малхбуза ламаз, цхьамма малхбуза ламаз ма дойла Бану Къурайза латта тӀехь бен аьлла. Царна уьш дӀатӀехецна, цара тӀом бина, цул тӀаьхьа МуӀаз ибн Джабал, СаӀд ибн МуӀаз хилла иза. Цигахь лазийна хилла, цуьнга хьукам дайтина, цара хьукам, Делан элчан хьукам тӀе вахьа дуьсуш аьлла, аьлла, вахьа биссинчу хенахь цо хӀун аьлла? Боьрша нах бу вай церан, зуда бераш хьадогӀур ду аьлла. «Лакъад хьакамта фихим би хьукми мин фавкъи сабӀи самават», аьлла цо. Пайхамар ворхӀ стигалахь лекхахь волчо дина долу хьукам ду-кх ахь царна динарг аьлла. Иштта царна уьш 800 стаг, 700 стаг хилла уьш, церан кортош тӀехь цаьрца чекхдаьккхина. Цул тӀаьхьа цу уллехь хилла тайпанашна, цу юкъахь дакъа царна эскарш дӀатӀехецна пайхамарс. Цул тӀаьхьа цигара Хайбарехь цигахь болу жуьгташна дӀатӀехецна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи. Цул тӀаьхьа воьдуш Макка чу кхаьчна, Макка хьаяьккхинчул Хавазин тайпана, Сакъифан, массарна, оцу дакъа мел лаьцна волу стага пайхамар цхьацца волчу тӀе вахана-кх уьш ма-дарра дийцича. ХӀаллакбина-кх цо уьш. Иштта хир долуш ду, окху умматана, ара уммат хьаькхна, ара уммат дӀадаккха гӀерташ волу стаг вуй, цунна чаккхе иштта хир долуш ду, ара уммат дӀадер дац, даьлла ара уммат дӀа ца даьлла. Окху татар-монголаш тӀехаьчча а ца даьлла, цул хьалха а ца даьлла, цул хьалха а ца даьлла, и хӀинца а дер дац. Цундела бусалба наха элира-кх: «ХӀаза ма ваӀадана Аллаху ва расулуху, ва садакъа Аллаху ва расулуху». ХӀара дара кхунна Дала а, пайхамар дийцинарг а, бакълийна-кх Дала, АллахӀа, цуьнан элча а. «Ва ма задахум илла иманан ва таслима». Царна ийман совдаларца бен, АллахӀна кхоччуш уьш муьтӀахь хилар бен, кхин цхьа хӀума пайда зе ца дира-кх цара боху. ХӀинца оха дийцар хӀун гойту вайна? ХӀунда дуьйцуш ду шадерг а? Тахана хийла нах го хьуна, шадерг ма вай хьал ма ирча ду. Ма хала ду вай хьал. Баккъала, баккъала цхьа динах дог лаш нах ма кӀезиг бу-кх вай. Вай дин дезаш бу бохуш болу нах вовшах луьйш бу, вовшах бойуш бу, вовшах тӀаш юуш бу. Цхьана агӀор цхьа нах бу, цхьа тобанаш ю, вукху агӀор важа тобанаш ю, цхьа вай бусалбанех цхьа вовшахкхетта, цхьа бусалбанех цхьа халиф волуш, я бусалбанех цхьа барт болуш, иштта маца хир ду техьа вай, я цӀа хир а дуй техьа бохуш, цхьа халонаш дог диллина нах хуьлу вайн. Халончохь болу нах, оцу нехан билла бехк бац. Хала хьал ду вайн умматехь. Вай бу умматехь ма дуккха меттехь нах, бусалба нах байина, хӀаллакбина. Иракехь хилларг хаьа вайна. Шемахь хилларг хаьа вайна. Кхечахь, Мисрахь байина болу бусалба нах хаьа вайна. Кхечахь байина болу бусалба, дуккха хаьа вайна массо меттехь. умматехь дерг. Делахь а, вай ала гӀертарг хӀун ду? Вайн АллахӀа Къуръан чохь боху: «ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين». ГӀайгӀане ма хилалаш, баланехь ма хилалаш, шу лаккхарнаш ду шуна, «إن كنتم مؤمنين», шу ийман диллинарш делахь аьлла. Вай ийман диллина мел ду? Вай АллахӀца йолу юкъаметтиг вай тайна мел ю, вай Делах кхоьруш мел ду, Цуьнан дин дезаш мел ду, Цуьнан шарӀ дезаш мел ду, вай догӀмашкахь шариӀат дӀахӀотто гӀерташ вай мел ду, вай гӀуллакхаш цӀаллиг цӀа тишар дац шуна, лераме бусалба нах. Мел чӀогӀа хӀара уммат керстанах дуьхьал бовлахь, цаьрга хьакхана уммат дӀадаккхалур дац шуна цаьрга. ГӀелла а дийр ду цара, ницкъ бийр бу цара, хьакхана дӀадоккхур дац. Пайхамар заман чохь ца даьккхина, хӀунда аьлча толам маца хуьлуш бу хаьа шуна. Хьан шадерг дӀадаьлла-кх хӀара. Кхин цхьа а хила хӀума, кхин йиш яц, кху пайхамарша дог диллинчул тӀаьхьа, эцу меттехь бохуш бу толам. «متى نصر الله», аьлла, пайхамар оцу хьол тӀе ваьллачу хенахь, пайхамар ваьллачу хенахь. Вукху аятехь: «حتى إذا استيأس الرسل», пайхамарш, Дала бу пайхамарш буй ша бахкийтина, бахийтина бу. Цара дог диллинчу хенахь, хӀара даӀват чекх ца делла-кх хӀара, хӀара дин дӀа ца даха-кх, хьакхана со а, сан асхьабаш, сан тӀаьхьахӀиттинарш дӀабаьхна-кх тхо. Эшам хилла-кх сан аьллачу хенахь, «حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا». Царна хеттачу хенахь, билггал хеттачу хенахь царна, харц ди-кх тхо, даӀват чекх ца делла-кх тхан, аьллачу хенахь. «جاءهم نصرنا», тхоьгара толам беара цара. «جاءهم نصرنا». Эцу меттехь тхоьгара толам белла. Эцу меттехь бен бохуш бац и толам, лераме бусалба нах. Эцу меттехь бен бохуш бац, боху АллахӀа, и толам. Вай зоьй, зоьй вайх, «ليميز الخبيث من الطيب», диканиг, боьхачунах диканиг вац, и хьала хьакъасто. И толам хьакъ болу нах буй, уьш хьакъастбичи бен АллахӀа луш бац и толам. Уьш хьакъастийначул тӀаьхьа, мунафикъ нах, оцу керста нахаца дехьа бовлучул тӀаьхьа, вай дӀатесначул тӀаьхьа цара, эцу меттехь кӀезиг бусалба, цӀена ийман долу бусалба нах бац, уьш хьакъастийна, оцу бусалба нахе хеттачу хенахь, хӀинца-м дӀаделла, хӀинца-м шадерш делла дӀадойду вай аьлла хеттачу хенахь, АллахӀа толам хьалур болуш бу-кх. Бала белла, пайхамарна белла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа бен Ибн Таймия волчу кхечу маттахь волчу хенахь, цу заманчу татар-монголаш къехь де деш ма хилла. Ибн Таймия цу хенахь тӀом бан царна араваьллачу хенахь, 300 сов Ӏелам стаг Шем чуьра ара ма ваьлла цу хенахь. Ӏилма долу нах ара ма бовла. Хьо Яъжуж-Маъжужина дуьхьал вала гӀерташ ву хьо, хьо уммат хӀаллакдеш ву бохуш. Царна хьалха хьехамаш бой, царна уггар дуьххьара царна юкъахь чу хийцалуш хилларг ма ву Ибн Таймия. Иштта Шемахь Ибн Таймия хилла, Миср агӀор, цу агӀор, франкаш царна дуьхьал тӀом беш, Ибн Нахьас бохуш хилла, Машарихул Ашвакъ яздинарг. Шина къонахчо. Царна дуьхьал и санна болу кхин а шортта Ӏелам нах хилла, вай Ӏелам нах луьйш дац, хьаша, маӀазаллахӀ, АллахӀ лардойла Ӏелам нах лер. Делахь а шайга ма вац. Вайн дика хӀума меттиг шайга вац дика. Цундела хӀара толам богӀур болуш бу шуна, цхьа а шеко яц шуна. Вай бехке вай ду. فبما كسبت قلوبكم. АллахӀа Къуръан чу аш шуна хилларг: «وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت». Иштта аят ду-кх, текст ца догӀу суна. Аш дина, аш шу бахьана долуш, шайн куьйгашца аш дина долу бахьана долуш хилла шух хьакхаделларг. Вай бехк бу. Вай нах хӀора кхин верг бехко гӀерташ. Вай хӀора оцунна даг чохь Ӏакъидат хӀун ю хьажа гӀерташ. И мила ву хьажа гӀерташ. ХӀуъа а дина, и дин чуьра и араваккха гӀерташ. Иза бусалба, со бусалба ву, ламаз, марха кхобуш волу стага, хӀан, вац хьо бусалба, вац хьо бохуш. Цхьацца болу нах бу. Цхьа тоба ю. Важа тоба ю. Со вац бусалба бохуш лаьтташ, хӀан, хьо бусалба ву бохуш, цхьа тоба ю. Оцу шина тобо хьийзош ду хӀара уммат. ЧугӀар мостагӀий уьш бу. И мурджиичий, ирджаъной, оцу такфиро хьийзош ду вай. Вац хьо, хьо вац бусалба, хьо хуьлийла дац бусалба. Вай ву со ламаз деш, марха кхобуш стаг ву со, маьждиг чу а воьду со, Делах кхоьру, цхьа даккхий Ӏилманаш дац соьгахь санна. ХӀан, вац хьо хуьлийла дац, такфир мушрикин, хьо мушрик нахана генаваьлла вац, хьо мушрик, аша ма, хьо дуьнен тӀехь мел стагана ахь такфир ца дина, цунна хьо йиш верг ву бохуш, цхьацца болу нах бу. Важа ву, со керста стаг ву и, иза бусалба ву, иза бусалба ву, цунна да хьуна даг чохь дерг хӀун ду ца а бу. Вай, со вац бохуш, тӀе ву хьо бусалба бохуш, нах а бу вайн. АллахӀ Ӏалашдойла вай. Амма шадерг и фитан дуй, иза фитнаш уьш массо а заман чохь хилла. Имам Ахьмад волчу хенахь фитан, мел доккха фитан хилла, фитнату халкъил Къуръан. И тобанаш уьш ца лаьтта шуна. Хьайолу гучу дӀайо ца лаьтта шуна. И мурджиичаш ца лаьттина шуна. Такфиричаш, хаваричаш ца лаьттина шуна. Гучубуьйлуш, дӀабуьйлуш. Кхин йолу тоба фитнато къадаричаш ца лаьттина шуна. Хилла уьш. Юха царна дуьхьал Аллаху Ӏазза ва Джалла шен Ӏелам нах, ахьлу сунна болу Ӏелам нах а хилийтина шуна. Имам Ахьмад волчу заманчохь Маъмунс холчу хӀоттийна иза. Кхин болу Ӏелам нах Къуръан кхоьллина ду бохуш долу муътазилийчкара, джахмийчкара и дош хьаэцна. Цу тӀе массо а Ӏелам нах, массо а уммата цу тӀе дигаш хилла цу нуьцкъара. Дуккха Ӏелам нах шайтӀа тӀе ца бовлуш бала а белла, цхьаболчара матта тӀе олу, хӀаъ, нийса ду аьлла, Ӏад а йина, цхьаберш кхиберш хилла, имам Ахьмад иштта дуккха дуьхьал бойла-кх цигахь. Имам Ахьмад тӀаьххьара ша висинчарах ву-кх иза. Цуьнга аьлча хьуна: «يا أبا عبد الله», аьлла, тӀевеана цхьа аьлча хьуна: «أما ترى أن الباطل غلب على الحق», аьлла. Хьуна ца го, харцо тола ма тоьлла бакъонна тӀе аьлча? «كلا», аьлла цо, «хӀан-хӀа», аьлла. «إنما تغلب الباطل على الحق حينما تنتقل القلوب من الحق إلى الباطل», аьлла цо. «ХӀан-хӀа», аьлла цо. Харцо бакъонна тӀехь маца тоьлу хаьий хьуна, дегнаш чуьра, хьан вай дегнаш дуй уьш, бакъонна тӀе харцонна тӀе дехьадойлучарна. «ما دامت القلوب ثابتة فلا ضير», аьлла, дегнаш нийсонна тӀехь мел лаьтташ ду, вай дегнаш нийсонна тӀехь мел лаьтташ ду, хӀума хир дац цу аьлла. Имам Ахьмад цо гӀаш, Иракера дӀавуьгуш, цигахь хьавалуш, буржалш тухий, гӀаш йовхачу метте лелочу хенахь, цхьа дийцар ду-кх цигахь, цунна царний цхьа хилла цхьа стаг. Новкъахь Нухь бохуш цхьа Ӏелам стаг, Ибн Нухь вала цхьа Ӏелам стаг велла цу новкъахь, Ӏазап лаьцна. Кхин цхьа къинош хьаьччина, хӀуманаш лечкъош хилла цхьа стаг хилла цунна царний. Цу, хӀунца, набахти чохь. Цо аьлла-кх, имам Ахьмад иштта хьан дин бахьана долуш хьийзош ву хьо цара аьлла цо, вуша аьлча. ШайтӀан новкъахь сан букъ буй, 1000 сов гӀаж лайна хьуна ша аьлла цунна. Делан новкъахь кхин а дукха лалур яцара хьоьга аьлла. Имам Ахьмадс, Дала къинхетам бойла цунах, чӀогӀа цо аьлла долу дашо, чӀогӀа гӀо дира шена, гӀо хилар шена цунах олуш хилла-кх цо. Иштта цу тӀера ца волуш, и Маъмун цу тӀера ца волуш, велла и ша. Цунна Ӏазап дечуьра саццоч. И дӀаваьллачул тӀаьхьа МуӀтасимина. МуӀтасим мила ву хаьий шуна, имам Ахьмадин Ӏазап динарг? Ва МуӀтасима аьлла мохь тоьхначу хенахь зудчо, огар, Римин дуьхьал эскар ша, калбар Рум баьхнарг ву хьо, жахьал дац ас, и зуда хьа ца яйта, ас хьо эскар ду атар ду хьуна, церан говрийн бергаш хьа латта тӀехь йолуш, уггар тӀехь йолуш говрийн бергаш, сан латта тӀехь йолуш, эскар ду атар ду хьуна аьлла волу МуӀтасим ву иза. Дин къонах хилла МуӀтасим ву иза. Делахь а, ас тӀеваьлла хилла-кх иза. Цул тӀаьхьа и дӀаваьлча, Васикъ веана, цу Васикъ кхаъ, оцу кхаъ бусалбанийн халифо, оцу кхаамо хьийзина ма ву, 10 шар чохь ма хьийзина цара, цул тӀаьхьа Мутаваккил Ӏалла веана. Иза ахьли сунна хилла, цо кӀелхьарваьккхина ву иза. Цо, оцу Маъмунс олуш хилла, цо хӀетахь, ша бу Ӏеламнах хьа а баппой, и муӀтазилийч, массо фукъахӀаш, ва мухьаддисин, ша ду Ӏеламнах хьа а гулбой цо. ХӀара ша волу стаг галваьлла ву-кх, хьо цхьаъ ву-кх, нийсонна тӀехь олуш хилла цунна имам Ахьмаде. Ву ша олуш хилла цо. Дала боху, пайхамар боху цара, ас хьуна далил хьадаллалца, со ву-кх цу тӀехь. Со нийсонна тӀехь ву олуш хилла цо. Валам ца ваьлла иза. ТӀаьххьара цунга аьллачу хенахь, иштта ма вайта, хьо Ӏилма дӀа ма долийта, иштта боху дехьа олуш, иштта насихьат дан цхьа вовшах хилла-кх цунна аьлча. Шен мутаӀеллим шу деш бу аьлла хаьттина хилла цо. Иштта тептари, къолами хьаэцна Ӏаш бу-кх имам Ахьмад, аьлла долу дош дӀаяздийр долуш аьлла. Имам Ахьмад ша аьллачун тӀехь ву аьллахь, цхьа цӀаллиг цӀа хийцалур волуш вац аьлла. Ца ваьлла иза шечун тӀера. Имам ахьли сунна цӀе дӀа муха яхна цунна къемат даллалц, цунна тӀе вайн керстанна лаахь, ца лаахь, уггар галевлла тобанашна лаахь, ца лаахь, имам ахьли сунна цӀе йисана цу имам Ахьмаде. Цу тӀехь имам ШафиӀи, кхиберш, кхиберш, кхиберш хилла. Делахь Яхья ибн МаӀин, воккхул Ӏелам стаг, воккха Ӏелам, من أئمة النقاد، الجرح والتعديل, хьадис кегош меттехь, хьадис дийцинарг бу, иза тешаш ма вац олуш, хьадис цӀандечара, хьадис луьттачара волу. Цо, цунна гӀо дина, матта цхьа гӀо дина ца хилла-кх цо. И тӀом, и фитна дӀадаьлча, ша волчу веанчу хенахь цо аьлла. Салам делча веанчу хенахь, имам Ахьмад салам хьа а ца эцна цуьнгара. Велла дӀаваллалц. Велла дӀаваллалц салам хьа а ца эцна. ХӀунда аьлча цо дашца шен гӀо ца, шегара гӀо ца дац, гӀо ца дира цо шена аьлла, дашца гӀо ца дира цо шена аьлла. ТӀаккха цо хьадис Ӏаммар аьлла цо, я Аба Ӏабдулла, хьадис Ӏаммар, Ӏаммари хьадис ца хаьа хьуна, Макка волуш иза йинчу хенахь, иза цунна мушрикна Ӏазап динчу хенахь. Пайхамар волчу веана хилла, кхин велха а воьлхуш, динчуьра аравелла ша, хӀаллакьхилла ша аьлла. ХӀун дина иштта, иштта, хьуна лийна ша аьлла. Дог муха дан, дог иманах дуьзна дара ша аьлча. إن عادوا فعد аьлла цо. Юха цара Ӏазап дӀайоху, аса хьуна лен мегар ду аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта хьадис Ӏаммар дац аьлла цара. ДӀа а вахана хьадис Ӏаммар аьлла цо. Имам Ахьмада хьадис Ӏаммар дуьйцуш бохуш, وقد مسته العذاب. Шех Ӏазап хьакхаделлачул тӀаьхьа бен ца аьлла цо. Имам, Ӏазап шех хьакхаделлачул тӀаьхьа, шен Ӏазап ца ладеллачул тӀаьхьа бен ца аьлла цо, уьш реза болу дош, хӀокхара хӀун Ӏазап хьакхаделлера аьлла. ТӀе пӀелг Ӏоттале аьлла. Делахь имам Яхья ибн Маъина, Ӏали ибн Мадини, уьш Ӏелам нах бу. Делахь имам Ахьмад чекхваьлла. Лекха волчу АллахӀа собар лойла вайна, иман лойла вайна, лекха волчу АллахӀа вай дегнаш бакъонна тӀера харц некъа тӀе дехьа ма долийтийла вай дегнаш. Вай дегнаш бакъо тӀехь лоттийтийла лекха волчу АллахӀа. Ахьли сунна вал жамаӀа Ӏакъидат тӀехь дахар а дала лойла къематдийнахь. Пайхамарца, асхьабаш, набийинашца, сиддикъинашца АллахӀа къематдийнахь гӀовттор дойла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.